tarefa baku tékniku Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál ida, bainhira monta hela AC, maibé sein konfirma ho parte forsa tarefas ne'ebé destaka iha Tasitolu. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha domingu loron 8 fulan Setembru tinan ne'e iha Tasitolu, Dili. Tuir Falur, loloos dezentendimentu ki'ik hanesan ne'e la presiza to'o baku tékniku ADN ne'e, mezmu nia halo sala, loloos forsa tarefas asegura de'it nia. Falur konsidera parte ADN sala, tanba la iha komunikasaun ho forsa tarefas, molok monta ekipamentu balun iha Tasitolu. Nune'e Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ne'e hakarak problema ida-ne'e tenke prosesa ba oin, tanba la iha liña koordenasaun ho forsa tarefas iha terrenu. Ha'u atu alerta imi. Horisehik, horikalan komandante tarefa bá halo briefing ba ha'u, akontesimentu ida mosu horisehik iha Tasitolu. Dehan asuwa'in sira baku ita-nia alin ida. Atu mai hadi'a monta AC ka saida. Atu ida-ne'e sala. Buat hanesan ne'e akontese iha ninia regra apropriadu. No mínimu imi forsa tarefa iha terrenu amankan, asegura tiha. I depois relata ba imi-nia komandante sira. Ierarkia, tuir ierarkia. Ha'u rona ne'e lae, sira ka set, ida be monta AC, monta AC, belum set. ADN, ADN sala, nia hatama ema ne'ebá de'it, husi forsa tarefa. Ya, oras ida hanesan ne'e, ami-nia tékniku ida bá hadi'a hanesan ne'e. Jadi imi kuandu sira la halo ida-ne'e, atu ema ruma mak mai tama imi-nia postu, imi amankan de'it. Amankan depois hamriik telefone kedas ba komandu. Komandu pelotão, komandu kompañia, depois komandu kompañia, bá to'o forsa tarefa. Ema ida hanesan ne'e labele akontese. Tanba horisehik ha'u rona, dehan be, sira be iha ne'ebá ne'e, seguransa iha Tasitolu ne'e baku ema ida tama be ba ne'ebá ne'e. Ba ne'ebá ne'e. Ne'e horisehik ha'u rona fali, komandante ida bolu sala deskulpa, nada de deskulpa. Prosesu ne'e tenke la'o. Tanba sira ne'ebá mak koordenasaun la iha, ó bá haruka tama iha forsa área ema setór ema seluk nian ó la iha koñesimentu, atu bá forsa tarefa monta ne'ebá halo saida. Nia ki'ik, boot, nia mak sentraliza ne'ebá. Informasaun ami sei bá ne'e, nia informa bá. Hanesan mós jornalista sira, atu bá tama ne'e, imi-nia liberdade para tama, mas kestaun de operasaun, nia tenke iha nia mekanizmu, tenke iha dalan, para halo tuir ida-ne'e. Rona ka lae? Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.